មវិធីគំនិតគំនិតរីកចម្រើនសហការផលិតដោយសមាគមមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុកម្ពុជានិងគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុ LOLC ក្រោមជំនួយថវិកាដោយទីភ្នាក់ងារអភិវឌ្ឍបារាំងបាទអរុនសុស្ដីលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាប្រិយមិត្តដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីគំនិតរីកចម្រើនដែលមានផ្សាយជូនប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់រៀងរាល់ថ្ងៃសុក្រនៅវេលាម៉ោង 9:00 និង 10:00 នាទីព្រឹកពីស្ថានីយ៍វិទ្យុស្ត្រីប៉ុស102រាជធានីភ្នំពេញនិងស្ថានីយ៍ផ្សាយបន្តផ្ទាល់នៅតាមបណ្ដាខេត្តដូចជាខេត្តកំពង់ធំកំពង់ចាមក្រចេះស្វាយរៀងនិងបាត់ដំបងបាទសប្ដាហ៍នេះកម្មវិធីរបស់យើងមានកិត្តិយសជាខ្លាំងដែលបានរៀបចំប្រធានបទជាបន្តទៀតហើយគឺជាចំណេះដឹងនៅក្នុងវិស័យហិរញ្ញវត្ថុក៏ដូចជាការប្រកបអាជីវកម្មហើយនិងព័ត៌មានដែលទាក់ទងទៅនឹងវិស័យហិរញ្ញវត្ថុប្រាក់កម្ចីសន្សំជាដើមដែលឡាយប្រធានបទរបស់យើងក្នុងសប្ដាហ៍នេះគឺយើងនិយាយអំពីការដោះស្រាយការតវ៉ារបស់អតិថិជនបាទហើយយើងបានអញ្ជើញភ្ញៀវកិត្តិយសគឺលោកស្រីវ៉ាន់បូនីដាដែលលោកស្រីគឺជានាយិកាគ្រប់គ្រងធុរកិច្ចសង្គមរបស់គ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុហដ្ឋាកសិករហើយលោកស្រីបានទទួលមុខតំណែងជានាយិកាគ្រប់គ្រងធុរកិច្ចសង្គមនេះចាប់តាំងពីឆ្នាំ2015មកដែលគ្រប់គ្រងនិងដឹកនាំកិច្ចការងារដែលទាក់ទងទៅនឹងកិច្ចការពារអតិថិជនផលិតផលសេវាហិរញ្ញវត្ថុដែលមានទំនួលខុសត្រូវសម្រាប់សង្គមនិងអតិថិជនហើយនឹងមានអាចថាជាទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងគម្រោងផ្សេងៗរបស់គ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុហដ្ឋាកសិករបាទដោយរាល់សប្តាហ៍ប្រិយមិត្តអាចទទួលស័ព្ទមកកាន់កម្មវិធីដើម្បីសួរសំណួរមកកាន់ភ្ញៀវកិត្តិយសឬមួយក៏លើកឡើងអំពីការយល់ឃើញដែលចង់ឲ្យថ្នាក់គ្រប់គ្រងរបស់គ្រឹះស្ថានបានដឹងហើយលើកនេះគឺយើងបានអញ្ជើញថ្នាក់គ្រប់គ្រងរបស់គ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុហដ្ឋាកសិករដែលជាគ្រឹះស្ថានមួយជាសមាជិករបស់សមាគមមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុកម្ពុជារបស់យើងផងដែរដើម្បីនឹងចែករំលែកជាព័ត៌មានក៏ដូចជាបានដឹងអំពីព័ត៌មានឬក៏ការយល់ឃើញរបស់ប្រិយមិត្តជាតំណាងឲ្យគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុហដ្ឋាកសិករបាទយើងនឹងទទួលទូរស័ព្ទពីប្រិយមិត្តដោយផ្ទាល់តែម្ដងដោយមិនមានទទួលទុកមុននោះទេហើយលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាអាចទូរស័ព្ទមកកាន់កម្មវិធីយើងពេញម៉ោងនៅក្នុងកម្មវិធីតែម្ដងយើងនឹងទទួលទូរស័ព្ទរបស់លោកស្រីតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទបាទអ្នកមានចម្ងល់មែនទេសូមទូរស័ព្ទមកលេខ012 999 014 015 222 102និង097 85 85 102បាទនៅពេលនេះនាយិកាគាត់អញ្ជើញមានវត្តមានមកដល់បន្ទប់ផ្សាយហើយហើយខ្ញុំគិតថាយើងនឹងស្វាគមន៍លោកស្រីតែម្ដងបាទលោកស្រីវ៉ាន់បូនីដាបាទសូមជម្រាបសួរចាសសូមជម្រាបសួរលោកផលេងបាទបាទអញ្ចឹងជាដំបូងខ្ញុំចង់អញ្ជើញឲ្យនាយិកាចែករំលែកបន្តិចថាតកតងទៅនឹងប្រធានបទរបស់យើងការដោះស្រាយការតវ៉ារបស់អតិជនអញ្ចឹងតើអ្វីទៅជាការដោះស្រាយបណ្ដឹងតវ៉ារបស់អតិជនហ្នឹងហើយតើវាមានសារៈសំខាន់យ៉ាងដូចម៉េចខ្លះសម្រាប់អតិថិជននៅក្នុងវិស័យមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុបាទនាយិកាចាសូមអរគុណលោកផលេងហើយសួស្ដីនាងកញ្ញាលោកស្រីដែលជាប្រិយមិត្តកំពុងតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីគំនិតរីកចម្រើននេះពេលព្រឹកនេះអញ្ចឹងប្រធានបទក្នុងថ្ងៃនេះដែលយើងផ្ដោតទៅលើការដោះស្រាយបណ្ដឹងតវ៉ារបស់អតិជនថាតើអ្វីទៅជាការជាបណ្ដឹងតវ៉ាហើយអ្វីតើផលប្រយោជន៍អ្វីខ្លះបានមកពីការដោះស្រាយនៅបណ្ដឹងតវ៉ានេះខ្ញុំសូមលើកជាសម្ាញ់មួយដែលថាតើការតវ៉ានេះវាអាចកើតឡើងដោយរបៀបណាអញ្ចឹងជាក់ស្ដែងនៅពេលដែលអតិថិជនឬមួយក៏ប្រជាពលរដ្ឋដែលគាត់កំពុងតែប្រើប្រាស់សេវាកម្មហិរញ្ញវត្ថុមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុរបស់ស្ថាប័ននីមួយគាត់តែងតែប្រឈមនៅទីមួយអាចមានថាស្ថានភាពមួយមានន័យថាគាត់អាចមិនពេញចិត្តនៅសេវាកម្មឬមួយក៏ផលិតផលឬមួយក៏បញ្ហាបច្ចេកទេសអីផ្សេងៗនៅពេលនោះគាត់នឹងលើក
lang chi cam mình bình chất hay chạy sát đáy quạt nâng thôi ca to quá từ can sát bàn hay đầm bay rồi đầm nọ sải nông ca chui rồi bị thì xem xét đầm bay quạt tụ bàn rồi đầm nọ sải khi nhôm ai lực lang bàn tha và bọt đòi tam là dạ ca tam đan rồi bọn khi nhôm cái lò mau nó không sống cùng không ai nhớ nữa nhưng khơi tha bịa tha bọn đăng to và đáp tới đôi chơi riêng ở vị trí miền tỉnh. Bạn. Pro tha bịa tha đăng mình này tha riêng ra nó việc cả là đòi mình lo thế. Bạn. Vì vậy đôi chơi sẽ đáp tới những cọn tỉnh đá hay đọc bên chân tới thưa ao bị chia bộ loạn dương quạt rõ á không ca thưa ca bọn đăng to và. Bạn. Đọc bên chân chỉ bị xe tiện nó cứ chỉ mỗi nâng và chia bơ rót đai chia tệ chôn đai quạt tua bạc cầm chơi khi nhóm ăn giấy bìa tệ chôn nhưng miền tệ chôn chưa ra một phép của nhưng miền sài gòn cầm chưa ra phần tai sầm rập tệ chôn bạc cầm chơi còn miền là rắm tháng sầm từ thả bán sầm chơi lôi thả bán hái miền cái từ đằng to và cái tiền trà trứng cái này còn ai cất phần tai chị ở về trường miền mũi đai quạt thôi quạt rõ á cái này chất hay khai về khai cột phay khai công ca thuê ca tàu và hay khi nhom ngày này có nhom bị địa đấy để bàn chồm cảm thấy hay khi nhom cùng miền cùng nó mui công ca lực tất chất hay nâng chủng rồi đào về chia bờ rót tặng ó chỉ biết sẽ tệ chôn đại cặp bông prapra sự và cam micro làm bật thọ nâng ai quát chồm rúm công ca lực là nơi mặt tệ chỗ bò bọc quặp xem xén rồi mui cái chương hai thà ca tàu và bà sân chỉ miền cạn này để chương mới khơi thà ca đồng bằng tục nơi ca đo sĩ và cam xem xế đài quạt đồng bằng thà nâng tựa bàn lõ tái viêm bài chia tựa bán mà đôi ca đồng bằng tục bỏ quạt tề và dương dây chia sẻ máy như hai thao ca mình bình chất nữa nè bà ok chẳng miền này thà ca mình bình chất rư mươi co bằng đăng to ba rư có ca ăn chất tệ tương tên nâng xe và cam tệ tương tên nâng ca tùm nhẹ tùm nông rồi bỏ bọc lấp tầng ao nắng hai đại dương rộp mình trôi tha ở vây gạch đảo ấy để tẹt tôn tên nâng thành là tụm nẹt tụm nón rồi viên bọc lực rồi bỏ sạch thả bán tư cho mũi nâng là tẹt chuẩn chẳng còn miên ca ăn chất chất đam nó cứ khang sạch thả bán còn lực tập chất ao ấy ở tẹt thì chốn còn gì chành màu đồng bày prap tư sạch thả bán mình chẳng nên để cả bạn ok chẳng ở dương bán đang hai tha anh ấy cứ chia cô bầm nón đại cứ sự than mi còi mà thóc kê ban bằng cá lang nơi yun là cá này cá promo port mà yên chạy toàn tận năng bận đăng rồi có cá to ba cá mình bên chất nhưng đôi nhiều cá còn bán được lang chẳng tháp được là bận đăng ai thả mẹ làm thấy thun ngó từ đăng bắt đầu nực khơi rú nực khơi đòi hưởng từ lá cá ấy tiệt nát bận tai mình men miền này thành chẳng tệ bận đăng nơi tí ní miền này thả cá mình bên chất cá ăn chất đại là dương con ông cua bầm nón tha dương bầm mồi po miền từng ngõ năng láng đâm bay ao sạt tha ban đắng đâm bay ủ tha ao hạt tha cải sạt cò trắng quạt bàn đắng và to mà tiết quạt năng thui ca cài phải đâm bay ao xe và cam rồi bỏ sạt tha ban đắng rất tai và xa lại và sau một con anh trắng tẹt tông tên năng ở bờ thiên ở bờ rồi bỏ dương năng không sạt bờ đàn nít cứ dương này dương pí ca đo sải ca to quá rồi bỏ tẹt chuẩn được chưa nè ta prey mất thọp miền bắc bị sao dạng nào khá chia bị xe u từ họ ta prey mất rồi bỏ hạt tha cải sẽ co ấy lấy riêng miền nia giải ca rồi bỏ khang hạt tha cải sẽ co đại cọt chia nẹt cục rong đặc nom cạnh ca tẹt tôn trong thua cạnh sáng cốm cọt bàn chơi miền vợ tầm miền đồng nông tin này hái hái được chưa nè prey mất ai call từ sập mọc đồng bay xua sầm nua rồi mưa cọt bàn tranh mà tẹt giờ bỏ tẹt tôn trên đồng phát hiện là bọn ấy ta bây giờ lấy từ sập bạn ចូល រួម កម្ម វិធី គំនិត រីក ចម្រើន សូម ទូរ ស័ព្ទ មក លេខ 012 999 014 015 222 102 និង 097 85 85 102 បាទ អញ្ចឹង ខ្ញុំ ចង់ ជម្រាប សួរ ទៅ នាយកា បន្ថែម ទៀត ដែរ តកតង ទៅ នឹង ថា ឥឡូវ បើ យើង លើក យក គ្រឹះស្ថាន មីក្រូ វិធ ហត្ថា កសិករ ជា ឧទាហរណ៍ វិញ chẳng thà ta cả đó sai cả tàu và rồi bảo tệ chôn nơi nâng Christian nâng cứ thưa lang đòi biệp ná tệ chôn còn ai tàu và đòi biệp ná tạm vị thi nào đấy bà xong chưa chào con lục bà lên chẳng khi nhom sống lực chỉ ưu ti hòn nơi khnông sa ban mỹ hạt thà cả sẽ có lên biệt thiết
chúng khi nhóm xôm chập đau đời JP vị thi đường mùi cả hai mươi số bài này cả đặc biệt đường mùi cả cả bọn đằng to và nứng chương nơi nơi càng hạt thả cả sẽ có dương miệt bài cho rõ ở mặt tệ chôn còn ai đặc biệt nông cả bọn đằng to và nước ban trở ra đặc biệt chương bởi dương mơ khơi cả pi sơ máy môn dù cho năm hai bốn đọc cho năm trong cái đó nên dương pra chỉ bị xét từ lời à bảo học để bị chơi dụng bó nữa cho dương đã bảo học nên mùi mùi nó khổ ca cho lấy hay bởi giấy tứ mình chỉ miên mình chỉ miên à tệ chôn quạt đạ quạt tờ xê nên không bảo học nâng tràn bảo mạng thì và hai chỉ quạt cực tha bảo học nông ca bởi chơi dụng bó nữa vì tờ ca cho này pê về liền dù tích mồm tựa đo thân nạc cục rô rung môi cờ nạc cầm ca đại trình đạt đó xa rài chứng dương của bạn ba ơi miên cho rõ chô cho ra đá xem phía năng tiết miên đôi chì ta mà dạ chưa biết xếp bọc lực bò hát tha cả dịch có hay nâng thân nạc cục rô bọc lực hát tha cả dịch có nạc cục rô nít nhóm mân nị dây chồng bùa tay tới lơ dương hai phát ngại nghị ẩn rung môi cờ mân trái ẩn tiết để con đòi xì và cầm tố nơi mù lực than chùm mùa tệ chôn này bộ tên nẹt tầm nón mà quát quận miền rồi chỉ sợ ra hai tay dướng lực tật chật ở quát tầm nẹt tầm nón tới căn sao má chật mà nẹt xây tiết rồi mua cái thân nạn cũng có một bộ quát nơi khăn ông ca là già lại chứng dương cậu bạn cho rõ nặng đá hay quát á tệ chôn có quát ai tầm nẹt tầm nón chia bởi xếp cứ ta bởi dạ lệnh tu rửa sắp đại dương miền nơi ca cục cổng đào Cái gia lai cả đá để dân hai ta call center chân nơi hạt thạc sẽ có chân bao cái dạp bê chùm đuôn đọc bằng mùi máu chạp bì mong bằng mùi bất rồi hốt đọc màu đọc dục riêng rồi tháng ngày ở tháng ngày ngày chụp xong rã rưu sai ở tất tế chân nơi miền mùi pi tiết ủ tờ hò đôi chìa tiện tôn ta mà dạy email sân như còn ai ta sẽ email rồi mùi của chỗ tôi không website bằng hạt thạc cả sẽ có quạt ai bằng pin bỏ miền bàn đá hai quạt chuột sập mít tức khang bọc lực đài quạt tụt một tục nó kịch càng nghiến quạt nó tụt bàn bỏ miền hay quạt nó mình chuồn phần to tay khi nhôm trăng giấy tham mà chụp bay này ca từ nãy từ nón đài miếng và sơn đập hiệp hai lươn là hát gần khi nhôm lực thực chất ai tầm nãy tầm nón tôi tạm ở những hàng thằng lệ tu sập call center buồn nghề xúa hay miền bò miền mà chuẩn nôn tiết cứ cọt ai bị trâu miền này tha bò miền khác bây giờ cọt tơ xe ở cọt tơ ho cọt tơ xe nó không đã không ập sốt bây giờ bò miền nó khoa khát bò miền đại thừa ai dưỡng bị bạn không cá dầu mỡ trà vị nhị chay chứng bò mà show bài đại lõa cứ tầm nẹt tầm nón tam ở bò pon tù giảm hay nó kháng không kháng tây không bò cứ than micro làm thọ hạt thạc ai sẽ có cứ dưỡng miền chia bà bón như riêng chia bà bón nông ca cục cồng ở dân ca này ca đo xa rai bằng đằng tò và ní thì là đào dương miên cồng ca nghĩa có đôi chia cả nạ cầm ca nông ca đo xa rai trước những miên cầm rật tăng pi cầm rật xa khá đại quạt trở đo xa rai nông đầm nạ ca nạ bố bà tọa mò ca giả lại cả đá hay nâng cả nạ cầm ca nông ca đo xa rai nông đằng tò và ní bà xong chính đầu dương ăn vặt tam từ lơ câu ca cà pịa tệ trốn nơi không nô của dương ban cầm nọt ở ba phòng đai nơi được dẹp về này cà chơi loi tọt từ nâng bằng đằng tọ và bỏ tệ trốn chân chia tu tới nơi hạt thạc sẽ có tệ trốn nơi về đại quạt miền còng vòi sơn hồng po đôi môi của ba nhà xem xế dương tay đập chia dọc đó sai ở bàn lươn bằng pot tái mình ỏi lơ pịa được dẹp về mà khai tệ tụ bây giờ đó sẽ ba rừng bán dân hào phát của dân tôi để chú nằm nắng tới bộ quạt bình đài bạn xong ốc con đại bàn bình trẻ thà tá dân là ca rừng mới có ca do cho tốc đạp rộng bò cứ sử thán mì còi mà thộ tên lưu ở tệ tử chôn nắng cứ miền đo cầm rạch nà cứ dân miền cộng ca nghe miền cả nạ ca mà ca hay miền dân là ca này ca bảo mô bò miền lăng tà lọc mò xâm khán cứ dân nước nông ốc ca ní cảm ơn vị thi cầm nát rì chấm rán có đôi chi nia giá cá có quạt bàn mình chè đại thái dương chọn ao bờ chiều bờ rót bờ dương miên ca ấy nị gì màu nát bánh chanh tua sơn nạ ca vô khơi mà tại vô bờ
phụ ấy ăn nô hơi cứ chia ở vây đây sẽ thả bán cọ tròn bán cọ tròn lư mà quên làm bay đòn sơ và cám ở căn tài lọ và xả ở căn tài nghề xuống sầm rạp bắt chia bộ đoạn bỏ dường chỉ biết xét nẹ đè chia nẹ prà cầm chay sơ và sẵn xóm rồi có sơ và tu tuột chia đàm rồi bỏ này anh chăng ở khi chăng bắt chia ăn tích đấy nì chỉ cá tha ấy lấy ô to thật nhóm chăng to và hay khi chia tệ chôn rồi bỏ cơ sở thán hay khi chăng to và tại khi ở school lệ trụ sạp nâng phần năng chăng tại khi thương mạch tới bạn cha ở con lục bà lê nơi nông cách ca nghiên ấy dương miền chọp dương miền bạch chạ rồi môi có cha lệ trụ sạp nơi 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 cho ra cả lại nhằm chẳng dạy ta cả lại nó ô tô họ đôi chia nơi nông ai cái xá môi chùm nuốt đầy dương thư đại dương từ tua và cam vì hạt thà cả sẽ có những ô tô họ đôi chia nó khăn ông cách sân già cái chơi chọn cá prá có dương miền bình trẻ pi mà show bay này cả spain roca đầm nó sai non cả một đằng tàu và thì đấy lệ tù sập nó trả lệ tù sập nó cứ miền nơi khăn ông cách sân già chơi prá dương miền phong đại nơi khăn ông khất tập bắn về dương chạy chuồn ở tệ chuồn có dương miền đấy anh trước nước non ca rồi giả lại dương mũi mũi cứ dương tay từ miền lấy tour sập tuần này tuần non call center dương cổ miền sinh nhà non ca bằng hai từ rồi bật off bên trên giọt bão hay dương cổ ban bật phong đai nội tam bản chỗ nó cứ mà show bài dương miền này thay chia sang khai chia rục phìp mà show bài này ca đã còn đang to và này trước lấy tour sập này mình chia bị bạ rồi tới non website cứ dương miền đấy hay nó bị lục xua thả cho bọn nhóm nơi đầu mình có nên chương ở vậy để nghe xua pot được nhóm dễ chương cứ miền nơi không ai cái xá từ căn ca để giá lại rồi bỏ hạt thả cả sẽ có rồi môi có phải nghe nghe tiên để thôi cái ca nghe nó chưa muối nó tệ chốn bà cho út cho ho tha môi tiết phong đá nơi trăng cho nội ní à vậy để dương bà rắm ưu to thà nhóm cứ chia một tray ăn tiền đại thừa cá thế này thế nào cho mỗi lần ăn tệ chuẩn còn tái nhóm xong tô nhóm cứ chia ăn tệ thế chuẩn đại pa cầm trái vì cử thà này còn tái nhóm ăn hiền nước nông ca to và tài can bọc cờ lật nâng tê vì phụ ấy tài can nào nhóm to và tới khai bọc cờ lật nâng đắng chuông cá lược khỏi nhóm tay nhóm tới chay vì khang cử thà tiết kê ắt ỏi rư mu ko kê cắt bọt thoi tum hom pa kam chai bọ khnyom khnyom ba rom pi lương nang khnyom chi atetichon anchang ta nayika yol chang mot te ton nang ka ba rom bọ khnyom trong ni bat cha sam to tam pat doy khnyom ban leuk khang daem chang atetichon dai ko khchei pra pi sthaban micro ram tho che tu tae ko taeng tae ba rom rung nang bề đây khi nhom cho tới mua lợn thang khi nhom chuột bộ quạt khi nhom xua quạt pì thả ta quạt đắng thả pì mà show bay này cả và đắng to và thế và thắng đội trưởng mình chạm bạch đắng ấy bộ quạt ban score chạm ba lục kêu đại thua cái ca nghe chuột mối quạt này hay quạt ở đại ban kết về như ngay thế bộ ở vậy đây quạt ban và sai tẹt tố nó quạt miền tận nẹt tận nong là ó hình chứng quạt ở bài kết thắng chụp vào sân chơi ngày nào mới quạt pin chất quạt rồi thua là bị mệt tì chấn dương được khi nhom lượng chấn thay dương chưa tu tới chưa lượng tập chất đại bộ quát đăng pi mà show bài này cả sna sông và đăng to và này pi pi tập đo sạp bàn chấn một là hai này ban chưa dương miên cô ca dương ba riệp chom chưa cô ca chỉ dương hàng điện tệ vị thí nơi không sạp bàn nông ca cướp cường ca đo sạp và đăng to và tệ chốn hai không lúc có dương miên bằng cả chia đi tại vị thi mà chuẩn luôn đầm bay bằng châu mà tận nẹt tận pi mà show bay này cả đằng to quá nó tới chuồn đỏ tệ chuồn đài chân dương thương mấy ai bật cọt thật tá tệ chuồn bật chị bàn chia điệp đường đường tụ bay chia một tray ẩn tiên pe khác quạt cũng tha là tệ chuồn một tray ẩn tiên pe khác quạt cò hiếng tệ tướng mà đừng sợ chẳng tệ chuồn đằng chớn ấy bật đằng chớn bây giờ bật đằng tới vị thiên bọc nhôm tới bật đằng tới ca giờ lấy cả đá tới chương miên là thật là tập hợp càng nghe bao quát ở sau là o thì phần tai dương chi viên pa nhà hàng nó cứ dương miên bị trôi được khi nhóm ban chụp riệp chương thai dương miên bật chia xa thiền nạ
lệnh tu lập sáp mà show bài này cả sna sông bản đăng to đào sài bản đăng to và nó nơi lựa bản cho nơi lựa website khách đặt bản em xem chị đam tiền bà học quân tràn hành trang dương khơi tha nơi con ông sọc mai bò dương cứ lệnh tu sáp rồi mua cọt đầm lại này cả tay tu lập sáp nó miên tầm lại thu lại tầm lại tiệm bản tên được chứ đấy cả bà tu sáp nó quên để dùng hai tới sầm khán dương kho dương vô tờ lệ tụ sạp nhà chất khang ở ban đây dương xây ghi mó dương tê tụ sạp mó khang thả ban tị mó dương này dương pi ca to và bò dương tới chẳng kê nâng cọt tra nở vậy tưởng ở nắng cứ đạp cho tư ở cả nạ cam ca rồi bỏ kế đâm bay ở cọt đọt sài chun prai giờ mất cả đôi chia tệ tệ chun bỏ cứ thán từ bên phòng đại chẳng tệ toàn tên nâng chuẩn nói nè phòng đại chọp tên nâng sầm nua khang đam tách kim chăng và chẹt thà ta sthaban krusthan micro vật thọ nó quật miên ban rẻ xa ca sầm ngắt tế ưu tỏ thà khnhom chia ắt tệ chun năng đọt đài khnhom to ba hay khnhom to ba khlang đài chun cá khnhom to ba rồ hốt tọt đal tha mần trâm tọt tha bọc lực mần trai ân tiên đài quật chọt thưa ca lăng tế khnhom to ba tọt đal prathien sa kha tae mđong rư ka ai tae mđong chăng tệ tông tơ năng lakkhana bæp ni ta pọda miên rư muay ko ka tha ca sầm ngắt bỏ đờm miên nơi ắt tắt sảnh nhà nó bọc nhom đại chiến nè to ba nắng à ta cứ sự than thể nia ban chẳng mất tha viên năng tra ba đại sa ca sầm ngắt tên năng ắt tắt sảnh nhà nó bỏ nè to ba phụ ấy chuồn cá nhom chỉ ắt tệ chuồn nhom to ba bị bọc cả lực rồi có pi sa khai chẳng chỉ tu tới vậy bọc cắt chỉ kê mình sau chỉ pin chết đi không lẽ cả nè tha bọc cột từ chẳng chờ nè chẳng tha ta miền ca để xa ca có sự ngắt để tôn tân ngã tạo sinh nhan đã bỏ nẹ nẹ to và nắng bàn chẳng mạch đá ba sông chuyện chào con chọn từ nâng sầm nua khẳng đau đã bỏ lộ pha lấy nhom mảnh cờ hiện plek nông ca phải chạy hướng cho nội nơi đá được trong bàn lược chứng chỉ tu tới khang sát bàn cứ quạt lực thực chất ao ở tệ chốn quạt squal rồi môi cờ ruột đăng pin một triệu bài nơi ca to và bàn can tới chơi đàn chứng và dương thay dương lực thực chất hai bà dân bà dương mình ca bia bộ quạt tế quạt mình hiền tề nhưng hiền vậy chăng dương bất chia miền câu ca muôn không ca thay ra xa bò miền sầm ngặt bà bộ quạt tu bây chia ca đã bản đăng to và nó tự đo thân nặng cục cồn quạt quạt tẹt tông tam lệ tu rồi sập call center cả đảo ấy mà show bài tam là gì phe nhà sầm bột từ không bỏ ập bà chênh cho bọn cả đáu ý chẳng bỏ miền đợt bọc bộ quạt tặng ớt nâng trâu ban để xa ca sầm ngắt đau ý mình bởi chạy bị ở tại sân nhà anh quát tự đo chưa biết xe nẹ đẹp bẹp bọn tự nâng ca đăng to và bỏ tệ chuồn nhằm ổ tử hò thả lời quạt mình sẽ bài chất cho mối nâng bọc cả lực đại chi một tự ảnh tiên đại cập bông thua cách ca nghe cho mối quạt đi cha đời rương hạt bò bị bày cho nội chứng tới chứng dưỡng co dưỡng đại sang ca sầm ngặt ở quát hay dương hồ về một số bách nông ca đo sài chun quát hay dương đường miền cầm ca nghĩa nằm bay cho loi top tới nâng ca đo sài nơi chun quát đòi tòa đòi mình mến ao ấy bọc cả lực nút quát trên nẹt trên mục đo sài thì ok chứng miền này than ở bên nào đại pa nhà ha dương từ tua ban pì ở chun màu hái dương miền nẹt đại từ tua bản đằng nắng sền nè mình mến chia bọc cả lực rồi mới có thạ cục cầu nơi nông sa khà nắng tề hai bắt đầu mà tiết ban dừng do cả này nâng do mà bị phía xa cứ dừng do tại cả này sắc xa tế do ta bằng hà tế mình dọc mua hơi được gọi lấy tu sắp chẳng này bà xong ọc con chẳng dừng khuyên tha cử sử thân mì còi mà thọ quạt miền ca tổ tu dân là ca cho bà lo nát tệ tông tên ca tổ tu dọc mặt đằng to bà rồi bó tệ chuẩn ấy lên đấy dừng miền prey mất quạt ban tu sắp cho call cho một can cam về thị hát khi ông truyền bill anh nhà xong tụi lấy tru sao cho mùi nó có sẵn bạc chùm điệp xuống xong đọc răm alo bạc chùm điệp xuống bong chơi ai bạc cho mùa nâng tì gà lại để bong ai call màu bàn tế nhóm nơi bình đá nâng bạc nâng bình bóng cho mùa ấy đá nhóm tròn triền bạc tròn triền bà bong miên dụ bao dân mạch đá tệ tôn tên nâng bật thiên ở bọt bao dương nơi khăn ông sạp ra ní đây này dưới ẩm phí ca đọc sai co ca to quá rồi bọt ở tệ thị chân nơi khăn ông bị sai hệ ra nhà và thọ mình thà tài bạc cháy bạc thần xóm rư co sẽ va tu tuột tệ bà xong chế
chẳng hạn anh ca dương sân xóm nắng ra cái nã tha dương ban chỉ ca phải ban mà bây giờ chỉ còn ban nằm trên nằm mấy chẳng á bà bọn chọn đăng ẩm pi xe và sẵn sàng prát thả ta dưỡng bàn ca prát bàm màn mà chắc nè bọn bà miên xùm nô ếp xe tiết rưu mà có miên ca dưỡng khơi nạp xe tiết đấy bọn ảnh tiết về nhìn trong số tha sạc miên xùm tắc lọ pi ấn tắc lọ pi nè bọn nèm bánh nâng á bà tắc lọ pi nè đây chào mừng nhóm xua tài can nhiều cái tự do bao dương bị phụ ấy lực non sao ra nếp nhiều cái tự do bao dương quạt trụ sạp quạt chơi màu bị kháng cử than mấy cái làm thợ hạt thà cả sẽ cỏ bà đang hả bà lúc mấy sinh nuôi ấy chạy toàn tên năng phát hiện bọt bao dương rồi mới có xua tài can nhiều cái tự do dương bàn thay một chút tiếp bà nhóm đi cho ngon lại bà ok bạn chào con tran bà lục bà học con bà xong học con bây giờ mất đã ban cho rồi nông cam và thị bò dương nơi con nông ngày sóc này đã phát hiện ở bát bò dương này gì em pí cá đỏ sai rồi có cá to và bò tệ chuẩn lấy dương chuột cho mua nông bây giờ mất mặc sai tiết một lệ son ở pram được nghĩa bà alo chấm điểm xuống bà chấm điểm xuống bong trên copy hàng này đấy bong sai rồi có bong sai bà cho mua ấy đá bà ôn sậy bà con sẽ bị kháng sậy điện từ bà bị kháng sậy điện bà chmu ấy đá ôn sậy chmu hèn hù bà ôn sậy khi mà gặp ôn hù à nè sậy hèn hù bà ôn hèn bà hèn ô hèn cho hèn bà ok lo chẳng ta ôn sậy miên sầm nua rồi co miên cay rồi khơi nhạc nào đấy chạy tông tôi đang rương sẽ và micro hay một thấu nó bạc cầm chay khá tối một con sầm sầm khá tối bạc sầm chén bà mỗi cái thằng ở trong thành bị rồi hệ này mà thâu từ ngõ nó còn ai chưa bị chia bờ rồi làm cái này tại những của trong khăn thằng ở bị chia bờ rồi đại thằng trong thành bị rồi chưa chẳng nói với cô được chưa thằng cột với những cái số đấy khỏe tự trong các cột bằng dứt lại khác cột hai cột chào sập chân cây bạn chẳng ngờ mua xong mà số từ nằm liền thằng trong phòng tự thị trôn đại cột tuốt rồi có cột mình bằng chúng ta thang thầm mê tiền chẳng hả bông? Bạn tạm rồi thả nó nguyên tích thang cột thầm mặt á chúng khơi nhẹ được rơi thang thầm mê tiền nó còn đại được chăm được chết tiết bạn hôm đầy sài chẳng bạn hay bắt giờ chỉ mùi cồm chẳng bà sân chứ rồi thạc bấy nè hay bà sân chết tiền nó cột bằng chúng thang thầm mê tiền chẳng ta sẽ thích chỗ này cột chế chỉ mùi thầm mê còn ai biến sức rụt tiết rồi còn rập ô khăn đầy để còn đạp được chạm năng màn ở đây Bà tại vì thế xin xung xu thả và xin kia tệ thị trường này còn mình bằng từ ở khía ta khám từ mê kế còn ai biến sức rập ô khăn đầy còn đạp được chạm khám từ mê kế năng ở chá phú Bà nhưng mình chẳng ngồi được bằng năng phú ok bà ở mình tên bà bạn ở quân ba chấm điểm liếp ôn sậy hành hế bạn dương từ tuổi bàn sầm nô pi pây mật hay có chia sầm nô lo mệt tén đại dương chọn mình chạy từ ngõ khnề tẹt toàn từ nông rừng cắt tập bạc cây nông bạc cầm chay nông không đi phong đài bạn ấy lâu ní nhom dương vân mà can hạ cam vị thì hay nông chuột chúng mình nông nhiều cái thì dùng với nhom cắt thác nhom lược ông pi sầm nô rập bò ôn sậy hành hế nông hàng sậy riêng chun từ đó nêu giải cả tại mà đón su tha tại từ chốn cọt chay chưa cầm chay nông miền khnề pi từ bảy nẹt hải tới nơi nông lúc miền mình nẹt cọt khó khăn mình bán bằng song thật ta cứ than cọt miền dân là ca rồi còn miền ca đào sải bẹp nát chờ mùi nâng ạt tệ chôn đại dứt rốt chảo tiệt nâng hai nâng ạt tệ chôn đại cầm phong tè nơi bạch chợ bòn nâng bà xong mình chơi như cả bạn chào con sầm nua robot on sợi hay tệ tôn tới nâng ca chơi chỉ crom
ខ្ញុំសូមជម្រាបដែរតាគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុហត្ថកសិករយើងឡើងមានផ្ដល់កម្ចីជាក្រុមហើយបាទចាប៉ុន្តែខ្ញុំអាចលើកឡើងពីមតិយោបល់របស់ខ្ញុំនៅក្នុងចំណុចនេះប៉ុន្តែមិនមែនជាគោលការណ៍របស់ស្ថាប័នទេជាងជាទូទៅការខ្ចីជាក្រុមមានន័យថាទំនួលខុសត្រូវនៅក្នុងក្រុមទៅលើក្រុមនៅក្នុងជាងសមាជិកណាម្នាក់ខកខានក្នុងការបងសងតាន់ពេលវេលាឬមួយក៏កិច្ចវេះកតបកិច្ចនោះគឺមានតែសមាជិកនៅក្នុងក្រុមជាអ្នកទទួលខុសត្រូវបើយើងនិយាយជារួមចាហើយអញ្ចឹងវាខុសពីការខ្ចីជាលក្ខណៈឯកជនដែលយើងបានវាយតម្លៃទៅលើស្ថានភាពជាក់ស្ដែងរបស់ពួកគាត់ទាក់ទងទៅនឹងលទ្ធភាពសងក៏ដូចជាចាលទ្ធភាពសងហើយនឹងស្ថានភាពរបស់ពួកគាត់រៀងរៀងខ្លួនប៉ុន្តែជាក្រុមយើងពឹងផ្អែកទៅលើការជួយគ្នាទៅវិញទៅមកខ្ញុំសូមចូលរួមទៅប៉ុណ្្នឹងទេចំណុចនេះបាទបាទសូមអរគុណនាយិកាហើយខ្ញុំគាត់ថាយើងនឹងបន្តសំណួររបស់បងស្រីជាបន្តទៀតឥឡូវនេះយើងអាចត្រឡប់មកកាន់កម្មវិធីរបស់យើងវិញខ្ញុំចង់តាក់ទងទៅនឹងប្រធានបទរបស់យើងខ្ញុំមានសំណួរមួយទៀតជូនទៅដល់នាយិកាផងដែរថាជាទូទៅយើងឃើញថាប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងនៅក្នុងតាមទីជនបទគាត់បើសិនជាមានការមិនពេញចិត្តទៅលើគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុឬក៏សេវាកម្មអីទាំងអស់ហ្នឹងគាត់ពេលខ្លះគាត់មិនបានតវ៉ាមកកាន់គ្រឹះស្ថានទេប៉ុន្តែគាត់បែរជានិយាយទៅកាន់មិត្តភក្តិគាត់ប្រាប់ទៅមិត្តភក្តិគាត់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងអាហ្នឹងវានាំទៅជាការរឿងដែលយើងមិនទាន់បានដោះស្រាយផងវាទៅជារឿងអីផ្សេងណាវាទៅជាការនិយាយបន្តគ្នាទៅកាន់មិត្តភក្តិរបស់គាត់អញ្ចឹងចង់ឲ្យនាយិកាពន្យល់បន្តិចឬក៏បញ្ជាក់បន្តិចថាតើប្រសិនបើអតិជនគាត់ធ្វើបែបហ្នឹងតើជាការត្រឹមត្រូវទេឬមួយក៏គ្រឹះស្ថានមានគោលបំណងអីដែរតើតោងទៅនឹងកន្លែងនេះបាទចាសូមអរគុណសំណួរនេះល្អមែនតើព្រោះយើងឃើញថាប្រជាពលរដ្ឋមួយចំនួនអានេះបើយើងនិយាយទៅវាដូចជាទ្រលប់អញ្ចឹងណាបាទយើងមានទ្រលប់មួយមិនសូវសម្រាប់ខ្ញុំយល់ដោយផ្ទាល់ទេវាដូចជាមិនសូវល្អទេនៅពេលដែលយើងឃើញមានបញ្ហាយើងអត់ប្រឈមនឹងបញ្ហាទេបើជាយើងនាំគ្នាយកទៅនិយាយតលើកឡើងហោហាយប៉ុន្តែបើសិនជាយើងសួរខ្លួនយើងត្រឡប់វិញថាគោលបំណងនៃការយើងនិយាយយើងចង់បានអីគេតាមពិតបើសិនជាយើងបានសួរខ្លួនយើងច្បាស់គោលបំណងដែលយើងចង់បានយើងចង់បានដំណោះស្រាយមិនមែនការនិយាយតគ្នានោះទេអញ្ចឹងការដោះស្រាយបើសិនជាយើងស្នើសុំការដោះស្រាយទៅកាន់ស្ថាប័នដែលយើងមិនពេញចិត្តទៅលើសេវាកម្មឬមួយក៏អ្វីហោហាយជាច្រើនទៀតនោះគឺយើងអាចមានដំណោះស្រាយសម្រាប់ខ្លួនឯងផ្ទាល់ហើយក៏ជាដំណោះស្រាយមួយដែលវាល្អសម្រាប់ការផ្ដល់សេវាកម្មនាពេលខាងមុខរបស់ស្ថាប័នទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋផ្សេងៗទៀតដែរអញ្ចឹងវាមានប្រយោជន៍សម្រាប់ទាំងខ្លួនយើងផ្ទាល់មិត្តភ័ក្តិបងប្អូននៅជុំវិញក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋផ្សេងៗរួមទាំងស្ថាប័នដែរពួកស្ថាប័នគាត់បានយកនៅមតិគំនិតយោបល់ទាំងអស់នោះមករៀបចំស្ថាបនាទៅលើកែឬមួយក៏កែលម្អទៅលើផលិតផលឬសេវាកម្មរបស់គាត់ផ្សេងៗជាងក្នុងចំណុចនេះខ្ញុំសូមលើកទឹកចិត្តផងដែរដល់បងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នានៅពេលមានបញ្ហាយើងលើកឡើងយកមកនិយាយដោយបើកចំហជាមួយនឹងមុនដំបូងគឺជាមួយនឹងស្ថាប័នដែលយើងឃើញថាមានចំណុចខ្វះខាតជាក់ស្ដែងស្ថាប័នគាត់បើយើងនិយាយជាទូទៅភាគីម្ខាងទៀតគឺគាត់មិនមានបំណងធ្វើឲ្យអតិជនគាត់ខកចិត្តទេមិនពេញចិត្តទេប៉ុន្តែពេលខ្លះប្រព័ន្ធការងារវាមានច្រើនហូរហើយវាមានច្រើនដំណាក់ច្រើនស្ទាប់ជាងពេលខ្លះធ្វើឲ្យកិច្ចការងារចំនួនមួយចំនួនវាអាចខកនៅក្នុងឬមួយក៏វាអាចនឹងវាអាចថាខកវាអាចថាមិនបានពេញគ្រប់ចំណុចហ្នឹងនៅកលក្ខណៈមួយជាងការលើកឡើងរបស់ប្រជាពលរដ្ឋឬមួយអតិជនអាចជួយឲ្យយើងស្ដារនៅចំណុចទាំងអស់នេះឡើងហើយយើងចូលរួមទាំងអស់គ្នាដើម្បីអភិវឌ្ឍទៅផលិតផលសេវាកម្មក៏ដូចជាវិស័យមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុឬមួយក៏វិស័យហិរញ្ញវត្ថុទាំងមូលរបស់ប្រទេសកម្ពុជាយើងដែរ
bạn bà xong một cuốn ấy lời nấy dương ban bị phiền sạc này tra về mà hái ấy lời nấy không cần thay dương xong pel xong lại mình tách đại dương miền bắc chấm riêng nó không cầm thì bao dương bắt nằm bay chun bay mật nhà chun bay mật đáp tặng học này phá xong chơi ក្តីស្រមៃនិងក្តីសង្ឃឹមមានស្នាមញញឹមមិនថានៅក្រុងស្រែឬជនបទប្រឹងបងជំហ៊ានដើរឆ្ពោះទៅមុខថ្ងៃអាងអនាគតជាមួយគំនិតគិតដោយបញ្ញាយើងចាប់ដៃគ្នាដើរលើមាគ៌ាស្វែងរកជោគជ័យមានគុណនិតថ្មីឈរលើវិថីដែលមិនឯកា LOLC ស្មាក់ផ្ដល់ប្រឹងសាក្រុមពេលវេលាព្រោះយើងឈរលើមាគ៌ាតែមួយដើរផ្លូវត្រូវសំដៅភាពរីចម្រើនប្រាំងកាសការជីវភាពក៏អស់ក្តីព្រួយLOLC ស្មងចិនជួយប្រឹងសាជំនួយដាស់តឿនស្មារតីផ្ដល់ក្តីសង្ឃឹម บ่มีคุมนั้นก็ตะไว้ก็ชนังครบอุปสรรคยังมีฉันเตียงสำรัญการงานโดยสนามยอยิ้มยังบ่งจุมเฮียนกัดเลี้ยงรอลึมโดยกระดิ่งสองคึมคลุ้งคลอดคุมนั้นได้ริดจอมราน ស្នាមញញឹមមិនថានៅក្រុងស្រែឬជនបទប្រឹងបងជំហានដើរឆ្ពោះទៅមុខថ្ងៃអាងអនាគតជាមួយគំនិតគិតដោយបញ្ញាយើងចាប់ដៃគ្នាដើរលើមាគ៌ាស្វែងរកជោគជ័យមានគុណនិតថ្មីឈរលើវិថីដែលមិនឯកា LOLCស្មាក់ផ្ដល់ប្រឹងសាក្រុមពេលវេលាព្រោះយើងឈរលើមាគ៌ាតែមួយដើរផ្លូវត្រូវសំដៅភាពរីចម្រើនប្រាំងកាសការជីវភាពក៏អស់ក្តីព្រួយ LOLCស្មងចិនជួយប្រឹងសាជំនួយដាស់តឿនស្មារតីផ្ដល់ក្តីសង្ឃឹម บ่มีคุมนั้นก็ตะไว้ก็ชนังครบอุปสรรคยังมีฉันเตียงสำรัญการงานโดยสนามยอยิ้มยังบ่งจุมเฮียนกัดเลี้ยงรอลึมโดยกระดิ่งสองคึมคลุ้งคลอดคุมนั้นได้ริ่งจอมรานโดยกระดิ่งสองคึมคลุ้งคลอดคุมนั้นได้ริ่งจอมรานโดยกระดิ่งสองคึมคลุ้งคลอดคุมนั้นได้ริ่งจอมราน ដោយក្តីសង្ឃឹមក្នុងផ្នែកគំនិតដែលរៀបចំរានបាទសូមអរគុណប្រិយមិត្តដែលបានតាមដានស្ថានភាពកម្មវិធីនិងគាំទ្រព្រមទាំងទូរស័ព្ទមកកាន់កម្មវិធីរបស់យើងដើម្បី ចែករំលែកព័ត៌មាននិងសួរសំណួរដែលទៅលើប្រធានបទដែលយើងមានការរៀបចំជាប្រចាំសប្ដាហើយកម្មវិធីរបស់យើងក៏មានរៀបចំធ្វើឡើងផ្សាយផ្ទាល់រៀងរាល់ថ្ងៃសុខពីលាម៉ោង9និង10នាទីព្រឹករហូតដល់ម៉ោង10និង00នាទីហើយទៅយើងក៏នឹងរៀបចំអញ្ជើញភ្ញៀវកិត្តិយសដែលជាថ្នាក់គ្រប់គ្រងរបស់ គ្រឹះស្ថានផ្សេងៗដើម្បីមកចូលរួមចែករំលែកពីព្រួយកម្មវិធីនេះកម្មវិធីគំនិតរីចម្រើននេះបានរៀបចំនិងសហការរៀបចំផលិតដោយគ្រឹះស្ថានមីក្រូមីថូ LOLC និងសមាគមមីក្រូមីថូកម្ពុជាបាទហើយដែលមានការឧបត្ថម្ភថវិកាដោយទីភ្នាក់ងារអភិវឌ្ឍបារាំង
ឥឡូវនេះនៅក្នុងកម្មវិធីយើងម៉ោង 9:53 នាទីហើយទៅខ្ញុំគិតថាខ្ញុំតកតងទៅនឹងសំណួររបស់បងអូនស្រីហេងហេងនៅខាងស្វាយរៀងវិលត្រឡប់មកសំណួររបស់បងអូនបន្តិចដែលខ្ញុំចង់ឲ្យលោកស្រីពន្យល់បន្ថែមតកតងថានៅហត្ថាកសិកររបស់យើងគឺមិនមានអតិថិជនដែលផ្ដល់ប្រាក់កម្ចីជាក្រុមនោះទេប៉ុន្តែយើងមានការផ្ដល់ប្រាក់កម្ចីទៅដល់អតិថិជនជាឯកតជនជាម្នាក់ម្នាក់អញ្ចឹងខ្ញុំចង់ឲ្យលោកស្រីពន្យល់អំពីនីតិវិធីប្រសិនបើអតិថិជនគាត់មិនបានបងសងគាត់ខកខានក្នុងការបងសងប្រាក់កម្ចីហ្នឹងថាតើហត្ថាកសិករគាត់មានយន្តការយ៉ាងម៉េចដែរតើតើទៅនឹងគោលការណ៍ទាំងអស់ហ្នឹងសូមនាយកាអាចជួយពន្យល់បន្តិចបានទេបាទចាអញ្ចឹងដូចបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុហត្ថាកសិករ limited យើងមានផ្ដល់នៅសេវាកម្ចីយើងមានច្រើនប្រភេទប៉ុន្តែយើងផ្ដោតតែទៅលើឯកតៈជូនទេឬឯកឬបុគ្គលម្នាក់ម្នាក់ឬមួយក៏ជាលក្ខណៈគ្រួសារក្រុមគ្រួសាររបស់ពួកគាត់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការបង់សងយឺតជាទូទៅយើងស្ថាប័នមួយមួយគឺយើងតែងតែធ្វើការប្រុងប្រយ័ត្នមែនទែនព្រោះយើងចង់ឲ្យជៀសវាងករណីហ្នឹងយើងអត់ចង់ឲ្យឃើញមានអតិជនណាមួយឬក្រុមណាមួយគាត់ខកខានក្នុងការបងសងទេអញ្ចឹងជាទូទៅមន្ត្រីអន្តរជាតិឬមួយក៏យើងហៅថាប្រតិបត្តិកររបស់យើងនៅតាមមូលដ្ឋានគាត់តែងតែមានតំណែងតំណងដែលផ្ទាល់ជាមួយនឹងអតិថិជនហើយគាត់តែងតែរំលឹករមួយក៏ចេញចូលទៅផ្ទះរបស់ពួកគាត់ដើម្បីរំលឹកការរំលឹកពួកគាត់ក្នុងការមកបងសងឲ្យទាន់ពេលវេលាហើយដំណាក់កាលរបស់យើងវាមានដំណាក់កាលច្រើនក្នុងការជំរុញលើកទឹកចិត្តគាត់ឲ្យបងសងទាន់ពេលវេលាហើយខ្ញុំមិននិយាយរហូតបើយើងនិយាយថាដូចប្អូនស្រីហេងហេងក៏សួរអញ្ចឹងថាចុះដំណាក់កាលមិនចុងក្រោយគេរឹបអស់នឹងគេធ្វើរបៀបម៉េចអីម៉េចហ្នឹងដល់ណាបានគេធ្វើខ្ញុំគ្រាន់តែចង់ជម្រាបថាគឺស្ថានមួយមួយគឺមិនចង់ទេធ្វើការកិច្ចការងាររហូតដល់ដំណាក់កាលចុងក្រោយអញ្ចឹងយើងមានដំណាក់កាលច្រើនក្នុងការធ្វើអញ្ចឹងទី1យើងតែងតែទៅក្រៅរំលឹកទៅដល់អតិជនយើងទៅជួបពួកគាត់សួរនាំពួកគាត់ពីបញ្ហាដែលគាត់ប្រឈមហេតុអីបានជាគាត់អត់អាចបងសងត្រឡប់មកទាន់ពេលវេលាឬចេះចោះអញ្ចឹងខ្ញុំកន្លែងនេះខ្ញុំចែកអតិជនជា2ផងដែរព្រោះមានអតិជន1ទី1គឺគាត់ជាអតិជនដែលគាត់មានគាត់នៅតែមានបំណងយើងហៅថាឆន្ទៈចា៎គាត់មានឆន្ទៈក្នុងការបងសងតែអញ្ចឹងយើងដឹងពីមូលហេតុរបស់ពួកគាត់គឺយើងអាចទទួលយកហើយយើងនៅតាមដានគាត់បន្តទៀតតែមានអតិជនមួយចំនួននោះគឺគាត់អត់មានឆន្ទៈទេតែគាត់ទោះបីជាគាត់មានលទ្ធភាពក៏ដោយលទ្ធភាពគាត់យើងមើលឃើញច្បាស់លាស់គាត់ក៏ដឹងខ្លួនគាត់មានលទ្ធភាពយ៉ាងម៉េចប៉ុន្តែគាត់មិនមានឆន្ទៈក្នុងការបងសងទេក្នុងករណីនេះគឺយើងនឹងធ្វើកិច្ចការងារបន្តជាមួយគាត់បាទសូមអរគុណនាយកាតេតនតំណចំណុចនេះអញ្ចឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ផងដែរថាតកតងទៅនឹងកតាបកិច្ចបំណុលមានន័យថាកិច្ចសន្យាប្រាក់កម្ចីអញ្ចឹងមុនពេលដែលយើងទទួលយកប្រាក់កម្ចីគឺយើងត្រូវដឹងអំពីគោលបំណងថាយើងយកប្រាក់កម្ចីហ្នឹងយកទៅធ្វើអីណាដូចប្អូនស្រីហេងហេងគាត់លើកឡើងហ្នឹងថាប្រាក់កម្ចីអាចយកទៅប្រកបមុខរបររកស៊ីឬមកប្រាក់កម្ចីយកទៅទិញម៉ូតូឬមកឡានអញ្ចឹងណាអានឹងសម្រាប់ការជាទ្រព្យសម្បត្តិឬមកការប្រាប្រាស់នៅក្នុងផ្ទះបន្ទាប់មកទៀតនៅក្នុងនីតិវិធីដោះស្រាយអនុទានគ្រឹះស្ថានមួយមួយគាត់មាននីតិវិធីរបស់គាត់ទៅតាមដំណើរការរបស់គាត់រៀងខ្លួនបន្ទាប់មកទៀតដូចនាយកាគាត់បានលើកឡើងអញ្ចឹងថាយើងអាចបែងចែកអតិជនជា2ប្រភេទណាបើសិនជាអតិជនគាត់មានឆន្ទៈសងគឺយើងនឹងអនុវត្តអនុលោមទៅតាមយន្តការនៃការដែលអតិជនមានឆន្ទៈសងតែបើសិនជាអតិជនដែលគ្មានចន្ទៈសងមានន័យថាគាត់មានសមត្ថភាពប៉ុន្តែគាត់អត់មានចន្ទៈក្នុងការបងសងនោះទេអញ្ចឹងយើងសួរថាតើយើងអាចមើលឃើញដោយរបៀបណាដើម្បីដឹងថាអតិជននឹងមានលទ្ធភាពមានសមត្ថភាពឬក៏គ្មានសមត្ថភាពដូច្នេះនៅពេលដែលយើងធ្វើការសិក្សាប្រាក់កម្ចីជាមួយនឹងពួកគាត់នោះគឺយើងបានដឹងហើយថា
ta trò sản bát rồi bỏ quát miền ấy khá nè. Hai tớ mục rồi bỏ quát giang mạch bạc chấm nốt bán bàn nà. Nó bây giờ miền bánh hà cát láng ta bánh hà nó chỉ bánh hà ấy kê nè. Cứ dương ai việc hiện tới tam nâng tớ dương ai nâng khơi nhé. Thà ta không cao bong song bạc cầm cháy nó quát ai miền rồi bỏ trọp nà mua chùm nuôn để ai quát lẹ bằng bàn đảm bay bằng bình cả tạp bạc chứa con bầm nó là nâng bàn đài rừng mùi cơ tê chẳng hát nè. Hai bờ sân chứa quát rừng ru nè mình prom bầm bình cả tạp bạc chứa con bầm nó là nâng tế tu hợp bay chứa quát miền trọ sầm bát đài ai lẹ bằng để ai cua lẹ bằng sầm rạp cả tạp bạc bầm nó là nâng cả đó bằng tay quát mình lẹ bằng tế nốt cứ chia dân là ca rồi bỏ cứ sự than mùi tiết nằm bay quạt nằm chiên mình to từ từ mà chậm hiền tiết còn tái tuột bay chỉ dạng ná cứ dân nơi tái miền lệ khan rồi còn miền chân lọ cho cha chậm mùi nằm ở tệ chuẩn phong đài bà anh ấy ở tệ tôn tôi nâng đường bật vì sao đại khi ông ai chạy ẩm lệ bằng thay tiết chậm mùi nằm ở nề chả ca nơi không ca đại mình chạy thật tá dân nằm miền dân can đỏ dài dạng ná chậm mùi nằm ở tệ chuẩn đá quạt khó khăn nó không cao bóng xong bạc không chạy bạc chẳng ở chia trong cái phòng đá tệ tôn tên là phát hiện bọn bỏ dưới đây này em bị ca đó sai bọn đang to ba rồi bỏ thể chuẩn hay bê về liền đi cứ mau bằng buôn đang hà sắp bằng buôn thì hãy chẳng nhầm tục bê mua này thì trong cái chuôn tư này chỉ ca nằm bây miên bị trong cái bằng tách và môn đường dựng bằng chọc cầm ở vị thị bạn chia cách bằng chọc đi nhôm có miên bầm nón tròn và đâm phía nhau từ đó bây giờ bộ ruột có đôi chìa tệ chuẩn tặng ở robot Christian hay ran mật thổ tặng ở phòng đáy bẹp pon từ nâng cái ca tàu và robot tệ chuẩn chứng đôi nhôm ban chùm riệp khẳng đào chứng dương khơi thao bây giờ bộ ruột không máy quạt riêng miên riêng bằng hàng là cà phê khăn tích riêng rèn tết không cả đặc biệt bản đăng to và hay khi nhom xôm lược thực chất cũng còn hiền to và hay hay mỗi tết cứ thở tận đăng pin một số bài này cả to và chỉ chậm bệnh và dần bà dương cất thang chụp chụp bộc cả lực hay dương đăng mình chụp bài xôm xua còn lại chụp bài lót đồng bay dương miền chụp rước không cả to và từ Stapan và xôm ốc con nơi chỉ ca đại ban chấm nai pin vỉa cho rôm chụp một năm một thì dương pin này cam một thì cầm nhật đi chấm rán ban một đầu thì bên chọp hái hai dương là chụp nên là sắp ra cào tiệt bạn xôm ốc con xôm chấm điệp liền.